voina chuan guitar lesson thar kan zir ho lenga voina kan zir ho le tur chu RÚNMAWI ti hla kha fingerstyle in perdang kan zir ho le don nia hela hi tuna chunga guitar hi standard in oma standard tuning ania mase D A D G A D kami tuning dead cat kami tuning kan mang dona tuna hearing manga tune thiam lo tan chuanin apps kha description a karon danga aman thei chi kha pro guitar tune ranin ka sia khami kha play store chin lo download don nia atira chuan AD ita hetlai di hemi mil hian achung dari kan her milanga note khatin kan down handari dika D A D G A ang kan her le kai A mil hian ma not khadin ke her le a e kha e string te kha ikhan kha dead gat tuning a masabera chuan karam play chuak masanga chuan a step by step in kan zir le don ya masabera chuan ti hinakal don ne tikhana kalanga masabera chuan second string open in chuan first string second fret le sixth string open kan tiri du na chuan fourth fret kan slide ta fourth fret vai khat kan tiri le kan tiri le chi akhanin vai khat kan tiri le nga chuanin first string second fret kan pull up anga tikhana kan tiri lenga fourth fret ka chuan fifth fret kan slide ta azwa khan he ta ku zum chalin sixth string second fret kan matrenga chuan kami pahne kan madun renga third second first in kan tianga kan kana kalangat adot le chuan tinakal lenga tikhana kal lenga ama sabera chuanin first string fourth fret vai khat second fret vai khat kan tianga kan tiri roll khan fourth string open fifth string open kan tiri du na kana chuan second string vai khat kati second fret chuan fourth fret chang khanin seventh fret kan slide anga tikhana kan telanga chuan first string out thau khanin fifth fret vai khat fourth fret kan slide lang chuan vai kan tiri lang chuan sixth string open khana chuan he ta hen harmonic kan siam anga 12 fret hetlai hi athirin rin thlak na khanin azona chi khan zukmet bet si lawin kuzung changin zoi ten kan zuk khoyanga chong kan khoi rol khan kan pot chuak kan put kha kan da chuak le halanga no sui noi ber kan tianga dot le tiano chuan dota
second kan ti lenga first na zui lenga noi che noi bek ti kha atira chu na ring hal lo mi theya kha kha chin do zir ve do dan ne ti kha no abul changin kan ti le chin nga first line chu kalang adot le at chun tinakal leang tikha na dot chu kalang masabera chuan atire kan plate ta kha ti chen hi le nanga tikhen kale nanga adot chun tinakal leang kan tiri lang second string first string second fret chuan kan tiri lang tika heta chang khanin first string second fret chang khan fourth fret ta kan ba hamaron pull off ango chuan heta kan pull off ve lang second fret ta tika na hana kan ka chang kan tili sinango chuan a dot le chuanin second string second fret atang khanin fourth fret kan slide anga chuan vai kan tiri lenga ari grwal khan kan slide anga fifth fret chuan sixth string khan kan tiri lenga lang tikan ana ya tela china anga chuan 6/4 second na zui lang 6/4 second may khat kan tilang tihan ka lang chuan ato ta chuan ngai pok in the first line ang bukan nakal lang chuan hetlai kan vati to lo haya khanin hetlai kan tiang ya kan tiang g ni ta tlai fifth fret ta khanin asui chung pani kha ku chung te le ku chung in kan matang ha kan slide tang down kan tiang chuanin heta a kan matanga ku chung chalin second fret ta fourth string ku chung u in fourth fret ta third string ku chung te in fourth fret ta second string kha po down Jangan kan play lah sini Cuan second line na angai bogin masa kan play ta ka to mi kha kal lenga tikana chuan tinakal leng angai bokin 6/4 second tikana chuan g kan metanga ma ka soita kuzung chang pani na shui chung pani fifth fret kan metanga slide kan down strum mga kan tiang kan slide kan kati kan strum thla ku chung te kan da thla nga kan strum thla le ku chung te kan first string fifth fret kan metela ku chung win sixth string fifth fret kan pani kan strum ang leng ti lai khan yang chung kan ti le nga chuan 7th fret kan slide down chuan 9th fret chuan 7th fret kan le le tikano
với khai kan tila chin anga dikan kalang ada tajan tin kal ya dikan kim tila kanta heta 7 fret kan 6 string open le first string 7 fret ka kan tili do nanga so 4th fret kan slide down ari ka fade tang ino hey azoi re din ani chu kan ti khala dikhana 7 second fret chuan kuzung u in 5th string 5th fret ka ti 5th string second fret ka kan ti lenga rolling kan ti ri du na kuzung ten kan dikhana chuan kan pull off angot lai dikhana dikhan tasan kan ti la sin anga ka pull off ka teka tinggal kal leng dikana second first string second fret atang khanin 4th fret kan slide anga kan let leng second fret anga chuan kan let le khan voi khat kan tiri leng chuan 5th string open chuan adata 5th 3rd 2nd 1st na sui leng kyang ka tiang chuan ta kal leng ta po kan hemi kan slide da khanin a shui noi pani kha kan kuzung chalin kan strum thatai dikhana khai nanga adot le achum dikhan ni mai kan ti che chin anga la nu sui thang wal rol kan lom na couple of chuan like kan just like that 5th string open then kan second string first fret le first string second fret kha le 5th string open ka kati du na 4th fret ka start to kan loi na ti like ka let le chuan ta hian eta ji ji khanin 6th 3rd 2nd 1st china a ka soi tak kha 5th 3rd 2nd 1st chuan in d to 3rd string second fret of khan ko jung chalin ni metanga na athun ka kan perle chinanga lai dia luai khanin hata point iti thai tikhan ate ti khan mai chuan in chokal dan kha ka soi maya in cho khan play do ni chuan tiang in tiang hai kuzung di kan metanga hemi tuning di me dan chu tian ikuzung chalin 3rd string second fret kuzung u in 4th fret khanin 4th string hai ka tu na kha 5th 3rd 2nd 3rd tiang dikhan 5th 3rd 2nd 3rd chuan 1st 2nd 3rd na so le 5th 3rd 2nd 3rd 1st 2nd 3rd 2nd atopanga 5th 3rd 2nd 3rd 1st 2nd 3rd 2nd dikhan rang do lagin dikhan chuan ji apo khami picking pattern ngai tho kha 6th
third, second, third, first, second, third, second. Kami picking pattern ka chord khata voi khajela ka voi ni jela ka langa chuan A a kha I kuzung chalin fourth string second fret kuzung in third string fourth fret kuzung te in third string kati second string fourth fret ta chuan fifth third second third angai tho khana kal len chu picking pattern ka a bass line che ka thla ka ni chu fifth string ka thla ka ma chuan achang lu do na khan strum thlang khana tikhan RÚNMAWI fingerstyle chu atlang pui chun per thiam mai ka ringa khami tuning dead guard kha lozir ngun ula a chord karon soitak te khatiang ho khalo bai ha tula nakin a hladang po fingerstyle in lo arrange du ta ula khami chord do ba kha mang lo ke po te avu ani mai chuanin hemi tuning hi ange I soi saka dolve mani chuma chumi ni wang chuanin la play te ponal dua chun tuna karon soi china khanin du khop lo lai po omdon na salutu ka nang manin abak khachu enge in lo ni nang mani thiam na manga in lo chei moi ve thei taka chani chuma azong zong aron soi kha ke kata na lo har sat ve thau bok ne chumi ni wang chuan karon play back khachu nang manin enge nang mani idea te khalo tho ve ula ti khan atlang pui chun thiam thei ka ringa a chord te khalo bai ha chiang ula ale pe ka hemi tuning kher lo we mo hemi tuning po hianin latang fingerstyle in kanjir haule don nia in zawain mang chale ve kule